noti mugiranga mwaigunga mwanga ne pasta nero yasikirero mwana mwategerera kaki bono yathi ngai bono tuguchi onye abantu bali bogosemerio konene bali tokorera batokonyera abana baitu nyana bunande bakoba mutari gwa bere bako molest the young ones bako rape the young guys. That was a girl of 14 years. It is so sad. Na mimi kama mama county leo hii I am so saddened kuongelea juu ya pasta. Yonda tukwa kambi ya mono asengenje mistake steni keria yekere. Babu atoto mosajoria no aleime. Na inde bamekishwa omosajoria onyorire what the Lord serves. So abagaka mura nabasoroire mokonyora musatonde nare kenyoro kwika inoyo no inumweka karamo tebi na mangana yegari motoni na ne komokora tole kado musasa na kore bo